Clothes timphahla. Mngani, sitendani timphahla? Sitendani? Siyatigcoka. We wear clothes. Clothes are for wearing. Siyatigcoka. So, nakushisa. Ugcoka timphahla tekushisa and then nakumakhata. Ugcoka timphahla temakhata. Okay, sigcoka nje nakushisa. Nakushisa ngigcoka sikipa and then ngigcoke libhuluko. Ngalesinye isikhathi ngigcoka shorts. Khona imilendi yami itoba ngaphandle ngatoshisa kakhulu. And then ngigcoka likepisi. Khona lilanga lingatongena ebusweni bami. Ngidokhona kubona kahle nakushisa. Sometimes ngigcoka sunglasses. Khona ngidokhona kubona kahle because nakushisa kuba bright, kuba so bright, right? And ticatfulo tefule sigcoka sandals. Ticatfulo letivulekile. Khona tinyawo tami titoshayelwa ngumoya. Okay ke mngani, sometimes kumakhata kwenze kuthi kunemoya. And then nangabe ufana nami uhlala la kune snow khona, kube ne snow everywhere. Kwenze ukuthi kune snow. And then ugcoka nike ngaleso sikhathi. Kufanele ukuthi ube warm. It's so important. Wangagcoka impahla leti enough. Udove makhanda bese ungena umkhuhlane. You get sick. So ugcokani? Okay, ugcoka libhuluku leli warm, ugcoke sikipa and then ufake lijazi or lijezi and then sometimes ugcoka scarf. Entsanyeni ugcoke scarf sakho and then ngalesinye isikhathi ugcoke sigcoko sakho lesenda inhloko yakho ukuthi ibe warm and then phinze ugcoke earmuffs kuvala tindlebe takho khona titoba warm. Phinze ugcoke gloves etandleni takho and then importantly tinyawo takho kufanele ukuthi tibe warms, right? Kufanele tibe warm. So ugcoka sokisi bese ugcoka boots nakumakhata kakhulu. Kepha nakumakhata kancane ugcoka ticatfulo takho nje. Ticatfulo takho letivalekile closed shoes. Leti to wenda ukuthi ube warm. Okay mngani, make sure next time ukuthi na ugcoka ubuka ngaphandle ukuthi kunjani. And then nakumakhata ugcoke timphahla leti kwenda ukuthi ube warm and then nakushisa ugcoke timphahla leti tokusita ukuthi ube comfortable ngaphandle. Okay mngani wami, ngakubona next time. Bye bye.